Dúnyada tirishilik bar eken, tek ǵana insan balası emes, ushqan qus, juwırǵan ańǵa deyin erkinlikti qumsap jasaydı. Ásirler boyı óz ǵárezsizligin árman etken xalqımız Ózbekstan mámleketiniń milliy ǵárezsizlikke erisiwinen keyin ǵana bul maqsetke erise aldı. Bunıń ayqın belgileriniń biri mámlekettiń tiykarǵı nızamı, Konstituciyasınıń qabıl etiliwi bolıp tabıladı. Qaraqalpaq xalqı bunnan mıńlaǵan jıl aldın óz mámleketshiligine iye bolǵan. Lekin dúnyalıq dúzimge juwap beretuǵın, hár tárepleme jetilisken tiykarǵı nızamı mámleketimiz ǵárezsizliginen keyin júzege keldi. Respublika óz gimnine, bayraǵına, gerbine hám ana tiliniń mámleketlik statusına iye boldı. Konstituciya mámleketimizdiń shegaralıq pútinligin saqlaw menen birge, ol haqıyqıy demokratiyanı jaqlaydı. Mámlekette jasap atırǵan hár bir puqaranıń insanıylıq huqıqların qorǵaydı. Respublika Joqarǵı Keńesi, joqarǵı mámleketlik hákimiyat, joqarı atqarıwshı, basqarıwshı uyımı bolıp tabıladı. Qaraqalpaqstan Respublikasınıń aymaǵına hám shegaralarına qol qatılmaydı, ózgertiliwi hám bóliniwi múmkin emes. Hár bir adam bilim alıw huqıqına iye. Biypul ulıwma bilim alıwǵa mámleket tárepinen kepillik beriledi. Qaraqalpaqstan Respublikası Konstituciyası 39-statyası. Hár bir adam qánigeli medicinalıq xızmetten paydalanıw huqıqına iye. Qaraqalpaqstan Respublikası Konstituciyası, 38-statya. Qaraqalpaqstan Respublikasınıń xalıq aralıq, ilimiy, mádeniyat hám sırtqı ekonomikalıq qatnasıqları Ózbekstan hám Qaraqalpaqstan Respublikalarınıń Konstituciyada belgilengen nızamlıqlarına muwapıq ámelge asırılıp kelmekte. Elimizdegi bir neshe qospa kárxanalar, sırt el investiciyaları qatnasında salınıp atırǵan iri-iri qurılıslar bunıń ayqın dálili bolıp tabıladı. Konstituciyamız hár bir puqaranıń óz huqıqları menen erkinliklerin qorǵaw jolında mámleketlik uyımlardıń, jámiyetlik birlespelerdiń nızamsız háreketleri jóninde sudqa shaǵım etiw máselesinde keń múmkinshilikler ashıp berdi. Hámme ushın hújdan erkinligine kepillik beriledi. Hár kim hár qanday dinge iseniwge yamasa hesh qaysısına isenbewge haqılı. Qaraqalpaqstan Respublikası Konstituciyası, 29-statya. Milletler ara tatıwlıq biziń abadan turmısımızdıń tiykarı. Qaraqalpaqstanda búgingi kúnde 90nan aslam millet wákilleri jasap hám miynet etedi. Olar Konstituciyanıń 18-statyasına muwapıq tiline, dinine, rasasına qaramastan teńdey huqıqqa iye. Demokratiyalıq jámiyet qurıp atırǵan biziń mámleketimizde puqaralardıń hámme huqıqları qorǵalǵan. Olar elimizdiń tınısh, tatıw turmıs keshiriwi, baxıtlı balalıq, nuranıy ǵarrılıqtıń shadlı belgilerinde ayqın kózge taslanadı. Sport – tınıshlıq elshisi. Hár qanday mámlekettiń dańqın hám mártebesin sol eldiń sportshıları hám mádeniyat ǵayratkerleri dúnyaǵa tanıta aladı. Olardıń hár bir shıǵıwında mámleketimiz bayraqları bálent kóterilip, eldiń siyasiy suverenligi hám ǵárezsizligi jáne bir márte ulıǵlanadı. Konstituciyam, baxıt nızamı, aydın keleshekdur baslı gúzarı. Íǵbal, baxıt qusı basıma qonǵan respublikamnıń ul hám qızları. Ómir burqıp aqqan dáryaday mısal, shınlıq qıyal yańlı sharıqlap ushar. Azat eldiń baxıtlı ul-qızları aydın keleshekke talpınıp jasar. Tanıp ishinde janım, jasaǵay bul el aman, Ózbekstan Watanım, Qaraqalpaqtan bolaman. Tanıp ishinde janım, jasaǵay bul el aman, Ózbekstan Watanım, Qaraqalpaqtan bolaman. Dúnya bizden sorasa, Ózbekstan Watanım. Mustaqıllıq kamalı túspesin hesh biriniń, Ibn Sina janarı, men Beruniy eliniń. Qaraqalpaq aspanın biyikletken qarshıǵam, Temur baba.